Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillahi rabbil alamin wal lil muttaqin wa illa aladzalimin zalimin amma ba'du. Para pemirsa sekalian dalam beberapa waktu terakhir ini kita dikejutkan dengan kejadian-kejadian yang mungkin di luar apa yang kita pikirkan sebelumnya. Tapi walaupun demikian peristiwa dan kejadian yang berlaku atau terjadi di Palestina tersebut sesungguhnya juga bukan sesuatu yang baru. Apa yang dipertontonkan pada hari ini oleh negara Israel terhadap penduduk Muslim Palestina dan orang-orang yang tinggal di jalur Gaza adalah merupakan sesuatu yang hampir rutin mereka lakukan di setiap tahunnya. Bahkan sejak puluhan tahun yang lalu Sesungguhnya kekejaman-kekejaman itu juga tidak pernah menurun volume ataupun tingkatan-tingkatannya. Dengan timbulnya negara Israel ungkap Buya Hamka, selanjutnya timbul pula satu masalah dunia yang amat rumit di zaman sekarang ini. Jadi munculnya negara Israel itu memunculkan pula masalah baru yang amat rumit pada zaman kita ini. Ini di zaman beliau masih hidup. Beliau sudah menyebut bahawasanya dengan hadirnya negara Israel, dengan dideklarasikannya Israel tersebut, memunculkan masalah rumit yang dihadapi oleh umat Islam zaman ini, ungkap beliau pada saat itu. Dan bahkan sampai pada hari ini pun, kerumitan tersebut belum juga bisa teratasi. Kerumitan itu juga belum bisa terselesaikan. Timbul masalah kerumitan di zaman sekarang, iaitu masalah Timur Tengah. Jadi Timur Tengah dengan... berdirinya negara Israel itu mengalami kegoncangan, mengalami pergolakan. Bangsa-bangsa Arab yang bilangannya lebih dari 100 juta yang dikeping-keping menjadi beberapa buah negara berperang dengan mulut menghadapi musuh. Ini seruan Buya Hamka yang juga sampai pada hari ini masih kita saksikan kenyataannya di lapangan. Negara-negara Arab yang jumlahnya kalau dihitung menurut beliau sampai pada angka 100 juta penduduknya itu kemudian dipecah belah dan dengan dipecah belahnya negara-negara Arab tersebut menjadi beberapa buah negara kemudian antar masing-masing negara tersebut mereka juga bisa dikatakan kurang akur sehingga dalam menghadapi musuh negara Israel yang berdiri tersebut mereka berperang mulut dalam menghadapinya. Jadi yang terjadi kemudian adalah menghadapi negara Israel tersebut yang mereka lakukan adalah perang mulut semata. Atau boleh disebut sebagai macan kertas yang hanya garang di atas meja, yang hanya garang di atas surat-surat pernyataan sikap. Mengecam ini dan itu terhadap tindakan-tindakan biadab Israel terhadap penduduk Palestina, tetapi kenyataan di lapangan, seperti yang tadi kami sampaikan pada Perang Arab 1967 itu, Mesir, Yordania, dan Suriah itu kalah menghadapi negara Israel yang luasnya sangat tak sebanding dengan negara-negara Arab tersebut. Kemudian Buya Hamka menyampaikan analisa beliau selanjutnya yaitu sementara musuh bertambah lama bertambah kuat pihak arab atau pihak islam yang satu mencemburu yang lainnya jadi pada saat terpecah belahnya kekuatan umat islam yang ada di timur tengah terpecah belahnya negara-negara arab tersebut yang juga diikuti dengan ukhuwah yang tidak begitu kuat dan seiring dengan ukhuwah yang semakin melemah di antara negara-negara Arab tersebut, musuh bertambah kuat. Ini kenyataan yang juga kita temui yang mungkin hampir pada seluruh wilayah dunia Islam pada hari ini, kita dapati bagaimana persatuan tersebut semakin melemah. Kalaulah bukan karena musuh mengetahui persatuan kita yang lemah tersebut, tentunya mereka tidak akan sewenang-wenang terhadap Israel pada akan sewenang-wenang terhadap Palestina seperti yang dilakukan Israel pada hari ini. Kalaulah persatuan dunia Islam kuat, kokoh, solid, niscaya mereka akan berfikir dua kali untuk melakukan tindakan-tindakan apapun yang merugikan umat Islam. Bukankah pada peta yang diterbitkan oleh majalah Nasional Geografik pada tahun 1947 Israel tersebut belum ada jadi peta yang diterbitkan pada tahun 1947 belum ada di peta tersebut tertulis negara Israel. Yang ada adalah Palestina, yang ada adalah Transjordan, yang ada adalah Suriah, yang ada adalah Mesir. Belum ada negara tersebut muncul dalam peta yang terbit pada tahun 1947. Tetapi karena rapuhnya persatuan, lemahnya kekuatan umat yang itu dilihat oleh musuh sebagai sesuatu yang menyebabkan mereka bisa mencaplok, bisa mengambil, bisa menganeksasi wilayah-wilayah dunia Islam, itulah yang kemudian mereka lakukan. Sehingga mereka melihat peluang tersebut untuk bisa mendirikan negara Israel di tanah Palestina. Kemudian Buya Hamka juga menyampaikan beberapa analisa beliau selanjutnya, yaitu sekarang teranglah bahwa kesatuan 100 juta lebih kurang penduduk Arab dihancur leburkan dengan menanam sebuah negara Yahudi di tengah-tengah jazirah Arab tersebut. Jadi kesatuan umat yang lebih kurang 100 juta orang itu itu bisa dihancur leburkan dengan dalam bahasa beliau ditanamnya negara Yahudi di jazirah Arab tersebut. Malahan, ungkap beliau terdapat dalam rencana peta yang mereka buat bahawa Madinah pun kota suci umat Islam tempat dimakamkan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam lingkungan peta itu yang lambat laun mereka juga akan dapatkan. Ini rencana yang uh, pernah diketahui oleh Buya Hamka tentang program-program jangka panjang orang-orang Yahudi di uh, Palestina. Sampai nanti juga akan menjarah tanah Madinah Al Munawwarah. Kemudian kalau Tuhan telah melihat kenyataan tersebut, ini seruan beliau kepada kita semua, kepada umat Islam. Kalau Tuhan telah melihat kenyataan itu, dapatkah Tuhan berdiam diri sebagai penduduk tanah air Indonesia ini? Jadi sekarang beliau apa? Menggugah kesadaran kita umat Islam Indonesia. Melihat kenyataan terpecah belahnya umat Islam yang ada di sekitaran wilayah Palestina melihat bagaimana dengan munculnya negara Israel tersebut kekuatan umat Islam tercerai berai tidak juga mereka tersadarkan dengan berdirinya negara Israel itu yang dahulunya juga adalah bahagian dari rencana Inggris yang sudah mencaplok sebagian besar wilayah-wilayah umat Islam maka beliau menggugah kesadaran kita semua dapatkah Tuhan berdiam diri sebagai penduduk tanah air Indonesia ini yang menurut pandangan orang luar inilah lagi. Jadi beliau sebut ini dengan bahasa yang sangat menggugah. Saya juga agak merinding apa yang beliau sampaikan ini. Yang menurut pandangan orang luar tentang negeri kita ini, tentang Indonesia ini adalah sekarang satu-satunya negara yang mayoritas penduduknya Islam. Jadi beliau sudah mengungkapkan tentang bagaimana mayoritas penduduk Islam yang ada di negeri ini sesungguhnya adalah sebuah kekuatan. Sesungguhnya adalah suatu kesempatan dan peluang yang Allah Subhanahu wa Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita untuk melakukan tindakan-tindakan nyata, untuk melakukan pembelaan terhadap kaum muslimin yang ada di Palestina.